Watu watu le whamasino sili Justice Perese le amanoa ilo i o tula mo le mta upu. Ata ita i o le HRBP whaasanga le whonga whetalai o le mota whaitula whono o Samoa papali ili o ta e umaspau. E avatu ai i tonu ala tau whola sanga le vai asa o ngā tonu masina whaua Aperila. Mawhaatula ngai le whaamsino sili le taimi i le whai ungol masina o Aperila. Mo le whaamsinonga e ilo ai le tula fono wa fuai o na palota le fonga whetalai le swingol whabai. E mana mi ai le lua vai tolu o whai pule o le mota whai tula fono Samoa mamanu malo ai le nā taimi le tolu ono i le sifulu ono. O lo ia au fia i le latu loa, official lawyer sili mo le fionga fui mono mo le HRPP. O le fina ngā tai le HRPP e le whawaea le tūlanga na pāsi ai teu ngol whawae o Samoa. E pe ona whai ai le palota il masina taluai Februari luono luo lima. Malata o vantu vaenga o tulafono e whawae ai le fina ngā. Ile mai le tatau i foi ona whao ngā le whai ungol palota sawhaia e swinga o le whawae pe ona pāsia. O le whai ungol masina whau watu iai le ilo ngal whaamsinonga i luma o le whaamasino sili Justice Perese. Inisio tala, ua toe te tala alo i ai nei whai tutoa le ofisa o whai ngā pālota mo le motele i salafa i le so. Ma toe whaawawa i ngā lunga le stala i sawa i ese mai leo o atu inu uitua mo le stala ina whaawawa tangata pālota. Ai o se vaenga o whaatala noa ngā le sui le ofisa pālota le sunga tau o vao se montafa lima vai pule ma le pule ngā le talo whawha le fio ngā tufunga. Ea malo, whawhaitere lawa whanu mai tu mo le awanora lepo itai au. Ia o leo so leo te tala noa tu i nei sa le longa. E te tala lo i aile ofisa ale komisio whainga pālota i sa la whainei. Se i whiro ofisa mua ia pita ina tāpuni o le tūlanga fwoi leo le le mwhaina mona na ime o le tātou mo pini whaatino mo whaonga. Lea la ua te ta whaini fina ngalo fwoi o le whionga na komisina ma pūlenga. Whaonga o unanga ofisa i le motele sa la whai o le so la tala iwa. Ia o le sunga i le pawhia ngainga ka le sea le restriction sa le longa. Ia whaia le sauninga i te tala lo i aile whaamue moere nei. So ile ma le saunoanga le komisina. Ia ma whaatino la o O le manaonga ia tuliloa le silia le sela wafe tangata e te tau na palota i le palota tele. O le whaale tonu o masini pu e leo a le whaamsinonga mawalunga. O le mta upu na fonga ina i tonu o le whaama le awhaso. Mai le aso se fulu le aso sulfa o matilo o lua lima. Wa fuai on whaale au ngā ina le whaamsinonga o li italawa weto lua i le solua. Lua lima o mati o le vai nei. Peta insau noa le fionga i le tamaita i whaamasino. Justice tuatangaloa. E toe fo'i mai i le aso tolu tasi o le māsina nei. E whaatulanga se aso mo le toe fonga ina o le mta upulea. O li italawau e to alua o ta ua ilunga o lo o moli a whaatasi le whaio ngai o inga. E so o tanga i le whaio se whiusua inga whaamalo si se teine iaimana o ngā tū mau. Nei loa le whaale tonu o whaamaumaunga o masini pu e leo le whaamsinonga. Ina ua talo sanga mailo ia e whaalongo i mau o le mta upu. E tā penai la tō whola sanga matuu e avatu le whaamsinonga i le aso lua tasi o mati. A o talia whaamaumaunga na whaamawina e masini pu e leo le whaamsinonga. Sa le mawhai o na whaamawina uma i tutono le whai tū la. Ma le mawhai ai o na toe maua mai vaenga o le whaamsinonga e tā ua mō whola sanga alo ia. Masau no ai le fionga Justice tuatangaloa. O le ale mawhai o na toe ilo mau o mōli mau o le mta upu i le tā penanga mō le whai unga. O ha fianga o whaamaumaunga o mōli mau. Wa le mawhai ai o na maua ia le pu e ina o leo i tutono le whaamsinonga. O mauia o le mawhai o na maua e tā ua i le whaamsinonga mo i tu uma. O le misi ai o le pu e ina o leo o le whaamsinonga wa a fiai mona tau o le manga. A whaapea fo i a pili pe on sauno o le whaamsino i le mta upu lea e le mawhai o le whaamsinonga o na ilo mau. O le mta upu lava le nei e le ngata fo i le mawhai o na ilo mau sa fonga ina i le whaamsinonga. O na o le maua i a leo na pue. O whaamaumaunga ia ele o maua mai. E tā ua mo le whaamaoni o na ato ato tau o le manga o le whaamsinonga pe on sao no le tamaitai whaamsino. Wa le mawhai ai le whaamsinonga o na ato ato la na whaai unga. O na o nā mafu anga e tawai o na whaale au ngai na tau o le manga o le whaamsinonga. Mo le whai o le mea tonu ma le whaamaoni. O na vaenga o tā ua ilunga le o whaale au ngai na tau o le manga umo le mta upule nei. O tu atua iloa e toe wala au i le aso tolu tasi o mati. E whaatulanga ai se aso o le whaamasinonga. Ai wapolo ia ali italavo e toa lua e ustai tuunga na talai ila ua itua. Tala tuli loa ma le whaamsinonga.
Ele o taliaina le fionga le whaamsino o le whaamsinonga mawalunga Justice tua tangaloa. Le talo sanga tatala a le sunga Philip Maungaloto Purchase. Ma ia sa noa tu sa o lava i le tamaya Maungaloto i le taia o na le la. E le taliaina le talo sanga i tatala o itua. O oe o lo molia i molianga o le whaasalanga mai le 5 tau sanga nga i le solo ato o le whalpuipui. E iai molianga mua mua e ainga tusa molianga o toe au mai ai oe. O mau mai le tua leo leo e malosi mau whaasanga i ato. E mai se ai molianga o molia whaatasi ai maisi ta mai to alua. Whaatasi ai maisi mafuanga wafua ai o na le talia le tatala o itua. E pe ona sao no le fionga le whamsino Justice tua tangaloa. I le mta upula valea, wa talia foi e le fionga Justice tua tangaloa le talo sanga, a le loia le fionga unasa iuni sa polu, sa tula i mo Maungaloto. O le atula ese mai le mta upulea, e le to e ave ai o ia o se loia a le tamaya Maungaloto. Peitai, e ui o se talo sanga wha a leo a le sunga Maungaloto i le whaamsino, ua fialu i tua e wa aile ona tina matua, ua toe o ia e wha moe moe ia i le vainga. Ai ua mausali lava le whai unga le whaamsino i le tau fia i peo le sunga Maungaloto i le vainga leo leo i taan malalai, tali ai le aso, o lona whaamsinonga mai ia sa ili sanalo ia e tula i mo ia. O le aso sulfito mati lea na fonga inai i le whaamsinonga le tau sanga, mo le tatalai i tua o tangaloa Maungaloto palu, po Philip Maungaloto Purchase. O le sfainga leo leo i le aso lua wha te se malua o lua wha, sa mo lia wha tasi ai mai se to wha i le umia o le tolu paper ziplock o le fuala au wha saina e tasi tesi ma le tolu tasi kalama le mamafa. O lona wha salanga o no o atu i le falpui pui leo langa atoa. O le umia marijuana e tesi ma le fitu kalama o lona wha salanga o atu i sulfata usanga. O le umia o le paipa tio ata ma le plastic straw. E ono o atu le whaasalanga i le fitu tausanga whale pui pui po le saltupe le sili atu i le luas floa whetala. O le umia o le au pengam tautia whaasoli tu la fono. O le salai o atu i le 5 tausanga whale pui pui po le saltupe le sili atu le sfluafe. Ma le umia o le au pengam tautia whaasoli tu la fono. Whaasalanga 5 tausanga po le saltupe le sili atu le sfluafe. Ma le isi molianga o le umia o au pengam tautia whaasoli tu la fono. O le salatupe e le sili atu le sfluafe. O le umio fuala au whaasaina o le whaasalanga e ono atu le sulfata usanga le whalpuipui. O umio meso o tanga i fuala au whaasaina o lona whaasalanga o atu le lua sfluafe tala po le fitu tausanga. Ma ise molianga o le umio au penga matautia i fui o la tau whaasalanga. O se taimio au kurso le tausanga neilu o lua 5 val a wai lona whaamsinonga i molianga o ta uailunga. Ai o le tula i aile whaamsinonga i le so e laua i le whai unga le fionga Justice tua tangaloa i le talo sanga tatala ai o ia itua le sunga tangaloa Maungaloto lea ua te ena.